Oar hûs. Seeljocht krûpt oer de marmeren tegels en ik hear it salvjende lûd fan mem, mar fyn gjin treast yn de dream dêr't heit it tou om 'e foarpoaten fan it keal bynt en lûkt. Fikingen yn galjoenen, mei hoannen op 'e kop en hjitte ierappels yn 'e kiel, de dei ynfarre. Elkenien hat it praat opsparre dizze moarn yn in stêd dy't swijend in grutte finger opstekt en my sa rom sykhelje lit. Nimmen besprekt it skeel mei de baas of it slipperke mei de stewardess op strjitte, al tsjotterje de moskjes like fel as de moskjes yn Jorwert. Elke stap is in iuw tebek as ik Gods bane ferlit, de treppen nei ûnderen ta nim en ho hâld njonken in bonkerak, in stap fansiden doch, de sediminten efter perpleks bewûnderje, selfies meitsje by in runestien, de finger glide lit oer de graniten taal. Idioat eins dat my ynienen it spuitmûltsje fan de ynjekteur yn it sin komt dy't yn myn bertegrûn ek sokke rustige hurde linen lûkt. Yn de twatalige blomlêzing Oarhûs it en hûs binne njonken dit gedicht fan Elmar Kuiper 35 gedichten te lêzen yn sawol it Frysk as it Deensk. Mei de Fryske dichters Elmar Kuiper, Geart Tigchelaar, Cornelis van der Wal en Syds Wiersma. En de Deenske dichters Anne-Mette Koe Andersen, Thomas Dahlgaard, Peter Laugesen, Mads Mygind en Carsten René Nielsen. De bondel is no te krijen yn jo boekwinkel.